Pabagayam, gabot na medyo pangatidugan dito ipakasalitaan ni Berlina pagaragan, iti mabusag Ilocos Norte, intayon irugi ngay basa. Sagudahin nga rod ti surat. Dear Manong Nemy, pinaimbag agasat, wano kinataksang gasat, kat dumtengkeng ka, sa punaman wano saan, no iso daytoy tinayurit agasat mo. Ngem no saan mo nga mas talagtan awaten ulan yaman ti dumteng agasat mo. Kat si kamit laing ti mangaramid iti bukod mo agasat. Luan yaman ti arapap mo pagbalinan. Kat mapasamak lang mapasamak. Babayan ti bukod mo nga determinasyon ken babayan ti tulong ni Apo Diyos ken ka ken sumubukel a pamilya. Manong Nemy siyak ni Berlina pagaragan tubo aki di barangay Mabusag, Badok, Ilocos Norte. Ngati agdama ket nakabakasyonak ita ditoy. Ket palubos ti Apo, ket agsubliak tumitlang sa Germany, uno Germany. Iti sumuno nga bulan. Sakto na nagbakasyon iti Pilipinas, no kalamiis ti tiyempo sa Germany. Napagkasatanak anapan nagtrabaho in Germany ket pinagbasadak a libre with salary iti duwa nga tawen tapno kwalipikado ak nga makapagtrabaho a regular iti may sa government hospital na duma iti nang panandakan niyak ipandak ti ICU sus Manong Nemy jak nagbayag dito yung ICU makaluwaag, makasangitak, numibuyaik Manong Nemy tilanga, dagiti agmuy-nguyan, dagiti mabilbilang yung ti oras ken kanituda. Amo Manong Nemy nalukay ti pusok. Alis tuwak lang, nawatignay, no makakita karikitay, patak nga tao nga kasla, agpakpakaasi nga mabalin na kuma, kat sanda pa ilaing nga pumbusan. Pasaray, ipandak mo iti surgical, ken pinagyandak pa Manong Nemy ti ayan, nagiti mag-aksidente. Dito'y manin agad talagang mamamaka. Kaslasan ko hindi nga may ture dagit kitain tilanga dagit aksidente nga mabungon na itibukod na nga dara. Ngayon inanusak Manong Nemy. Inanusak ti adu nga rikat. Kamutamay sa wano duwalay nga oras ti inanak. Ipanignig ko Manong Nemy ti kinaanos ken kinagagit ko. Manong, ken kahit kong ipanignig nga talagang ipatpatig ko ti trabaho. Ken kahit ko lang nga may kan tinaran niya nga masakbayan dagiti inem nga anak ko nga awam mat apulos ni sintabo tinaitulong kanyak ti asawa no di kat paiso tinagbalin nga kalbaryo ti biyak ko iti adu nga panawan nagan-anusak iti trabaho inan-anusak pa Manong Nemy ti kina-irresponsable tinagbalin nga asawa nga ama dagiti anak ibaglagi din Manong Nemy tati panagtrabaho di Germany ket agin enjoyak gabutan napateg unay kanyak ti trabaho ket no mabalin na kuma Manong Nemy ket nagtultuloy ti panagtrabaho saan kuma mapasamak Manong Nemy ti kunada nga panagretiro gapo nga runta iba't pateg ko ti trabaho Manong enjoy sa hospital 35 years ko nga nagtrabaho talaga nag-enjoy at least nga idinalpas di 64 po sinuratan ng government nga ang sardo ka kung 64 kuna kaya ko pa ite ang trabaho kuna kata no ang sardo ka 1 year before ma-reduce mo di pension mo di sayang kaya pa lang kuna kaan kuna kasta idi Manong Nemy ti panangipatig ko ti trabaho sala nga gapo takayat ko Manong Nemy iti makaurnong iti ibatik nga niyaman nga pakalaglagipan to kanyak dagiti anak ko wen
Ngam gabot talagang ipatpatid ko ti trabaho. Kastoyak Manong. No ang trabaho kadipatid ko talagang asang ko sardingan lumabalin. Ije kuma idi Hawaii tinapanak kuno papanak. Ngam natunday dayta. Gapoy ti may sapasamak kajak pulus nagayayatan. When Manong Nemy. No awan ti trabaho Manong Nemy. Ket tanggap ko iti maglaglagip. No anyaman digit na paspasama kiti kalabas. Saan ko malipatan ti NAPALABAS. Manong Nemy. No kasano amin nga nadahanak. Iti ko nakang kaitay nga irresponsable nga asawa. Karadaraduar ko idi Manong Nemy ti dua nga tawen nga kursok nga midwifery. Agpraktisak idin sa Corpus Clinic idi Sinait idi Kusor. Alainak ti maysa nga apong ko nga dadya Hawaii. Tasadya kang trabaho. Ada idin tiket ko Manong. Ket talungal daw sakbay nga agtayabak. Naawis sakman iti maysa nga birthday party. Kaduak dagiti padak ng empleyado iti Corpus Clinic Manong. Inayaban nagtibos mi. Gagkap ka no maki-birthday. Na dito'y maten Manong Nemy nga naaramid ti sang kumarumbeng mo aramid. Nga jak pulos ni namnama. When inaramid na ti amin na pumuspusan tapno iasawa na idiraki nga oray tinagan na lakuma kadyak pulos amam mo. Saan ko nak? Saan nga mabalin dita? Jakayat. Kinon ko nakidi nga nagprotesta Manong Nemy. Abda abda malaydan. That means ide siyempre bagada nga si mangkuta kon. Bisto tinangbaling asawa yung binangkunong before nadamat-danga siya di kayatan asawa dyan na. Di ko na kanyada kasi anong asawa ta anak yun yapay nakikita maka ang ko kayat asawa ta never pay nga the boyfriend ko ubing pa. Kasta una idi ti parang protesta Manong Nemy imadta ka di pa nga rod maaramidak. Intawag na ngayon pa mo sa Jabalay naginagannak kaniyak kan kakabsat ko pinagbalinda maten Manong Nemy nga siyak amismo tinapansin mangpet iti balay ti lalaki. Ganyan nga nakababain Manong. Gante ko na akong nga awan tinaramidak kasta maten naginagannak kaniyak. Nagdinamag na rin na talaga nga siya si mangpet iti balay iti lalaki nga ni Pedro Silva iti barangay Lubigan Badok Ilocos Norte. Daddy Judge Campus ti may amismo iti balay tinagbalin nga asawat nga iso Manong Nemy iti nang kasar kada kami nagsangsangit ak idi Manong Nemy kastoon iti pagsangsangit ko. Saan ko nak? Saan ko akayat? Saan ko akayat? Tsak kayat? Kaman nga aramidan pa Manong Nemy. Di may nga inosente ababae wano balasang ang kaskanyak. Sa nga pulukit siyampay lang idi titawin ko Manong. Nagsangsangit ak. Inararakop ko ni nanang ko Manong Nemy. And ito'y nga napasamak di biyag ko tatang nanang. Diyak laki di naragsak iti sidong tilalaki nga diyak matipatpateg ken patsek nga oray siya ken di nakipatpateg. Isang sangit ko. Awate mo ti kinapudno, anak ko. Binagbagandak di rakil ko Manong Nemy. Awate mo ti kinapudno. No da ito man talaga tinikari nga GASAT mo. Sa anak lagi di nga naragsak, iti din na tinalaki ng jakibat pateg. Ken dinakbatipat pateg. Awan sa bali nga ramidem. No di mang susuro nga mangipateg kang kuhana anak. Ket kastamat siguro teramidan na ka.
Nga maapi nga napasamag ti kastoy na ng tatan. Api nga nakiasawag ka din na oras. Inunit na ngayon baga Manong Nemy nga masurusurok to nga to. Masurusurok nga ayaten ti asawa. Nga masurusurok to nga ta. Kat ni Pedro may patagnak tumit ka ta. Impay ko nga rod iti asawak ti responsibilidad ko ken kuana. Impay ko di bagik ti amin ko. Baring ko na no masursurok ng ipatig ken masursurok na kumit nga yaten. Nagibag na edak nga rod iti sidong dagitiya na kay kamangat Manong Nemy. Ket gaputa na irwamak ti trabaho ti talon. Taubingak pelay idi ngem amukon dagiti trabaho ti taltalon. Nangruna ti panagmulay ti bawang. Kanda dumapay day tangarod ti trabaho dagiti naganak kaniyak. Ti agtalon sumalugak nga rod Manong Nemy ti taltalon nga mapanmet aggato ti tabako. Ta tiyempo idi ti panagtatabako. Ti makadakas Manong. Ket nagbalinmet nga sadut ti asawa. Tamang namnamo latan ni Pedro ti ipaay dagiti naganak ken kuana kanda dumapay nga kabagyanda nga damabalin na. Awan ti trabaho ti asawa. Tadi na nairing pas ti criminology nga kurso na. Kakayad na kidi Manong Nemy ti agyan iti Manila. Ti bagbagada idi Manong. Nabambantayan kanu ni Pedro di dati nga nobya na nga inasawa ti Hawaiano. Kahit na nga sawen Manong Nemy nga talaga nga dasabali nga ipatpatig ni Pedro ngem inasawa ti Hawaiano. Nga saan na mapanawan nga iti taadan ti Hawaiano di Hawaii kat nabati ti asawa na nga dati nga girlfriend ni Pedro. Nimet Pedron sa isukano Manong Nemy ti mangkalkalung ken kuan. Manong Nemy arig na awampay ti makabulan mi ti asawak ngem rinugyan na kon nga liniputan. Anya maten ti kasto ti klase nga panagbiag ken panagasawa man. Awan idi ti pay na kaniyak na panawin na. Kasla di ibilang nga asawa. Ngem nagan-ano sak. Tabarin ko nak. No agbungan tumitlaing daytoy nga panagan-anos ko tinahimbag. Nagan-ano sak Manong. When Manong Nemy nagan-ano sak. Tabarbarin ko nak. No agbungan to dayto nga panagan-anos ko iti kinahimbag. Impas nga ko idin Manong Nemy ni Erwin nga nauna nga bunga miki ni Pedro. Idi tarugyak mo tag negosyo iti bawang Manong ta mahilig ka kretoy. Idi pala ubingak Manong Nemy nga magitkitak dagiti adu nga bawang nga bumbunagan da nga karkargada kadagdakkel nga truck ket mamang ko idi nga agnegnegosyo da ket dababak nang dagiti agnegnegosyo ti bawang. Kahit kumat nagnegosyo ko na. Nagasatag idi dito nga negosyo Manong. Tado dagiti komersyante nga pagibagsakak kadagiti maangkat ko nga bawang. Taada idi sokik ditabigan. Ken sa dinuman nga ilit Ilocos Norte Manong. Adu madagiti umay paangkat kanyak. Awan idi ti sayangek Manong Nemy nga maganansyak ornungek para ti masakbayan ti pamilya. Ngayon iti likudan ti kinagagat ko Manong Nemy nga negosyo amang pataod ti pagbiag mi kanda dumapay nga kasapulan mi. Nagagat mo ni Pedro Manong Nemy nga asawak nga agbabae. Nakaparparada nga saksak tanak. Irin to talagbalinak bet nga martir Manong. Ado na gini magbagbaga kanyak Manong Nemy amakit kita da. Ter aramidan ni Pedro. Kaya na Manong Nemy tagyan sa di Manila. Tapos saan ko mabantayan ha. Dahil na karoon ter aramidan na.
Sa lomay dito Ilocos Manong Nemy no kasta nga umay mangibaga iti kasapulan na. Nadumat idi Manong Nemy ti mangibagbaga kaniyak nga jak patpatunuyan ti asawa. Ngamtsaka mo. Talagbalinak may amartir Manong. Kaya nung kasta nga darig iti may damdamag ko. Biyang kung tumit na tamot ti mga salangat kang kuana takalintigak met Manong Nemy nga mangilaban ti kalintigak. Ano ito nga raramidam kanyak Pedro. Imbes ko mga makatulong ka. Ngayon si kapit nagbali nga kalbaryo ti biyag ko. Mga matpati ka matgamin karagita nga chismo sa Berlina. Awan ti mading aramid ko. Kwarta magganida. Dahil paglaingam. Dahil paglaingam. Magdakil ka magi. Awan siya Serbina. Doon tayo tugundaw nga maubang Pedro. Di makadakas Manong Nemy. Kat bumalay tumit ti katugangak nga babae nga konsintidura. Ay, yaman na yan. Mas pasama ka na kayo, Pedro. Berlina. Agbababay ti anak yun, mama. Eh, tada pa managnig mo. Eh, hindi mo kumuhusgaan ti anak ko. Nawan ti pa managnig mo. Nasagbad ni Pedro. Biyang ko kumamat Manong Nemy tagay kalintagan. Sumungubatak kumapay ang imsang ko akayat nga kami nga katugangan ti agapa. Sana kaya ti bakit Manong Nemy ti paati mo. Nangruna Manong Nemy kat adak pala edi ti puderda. Ay, masuruna ka talaga. Ngambes ko mga tingkarin na ti mading aramid ti anak na. Magbagaan na kumamat ti na siyahat. Ngam kang kanunungan naman ti mading aramid na. Nakaano sak nga ta Manong Nemy ti upat nga tawen nga nakipag na edi ti sidong tinakay kamangak. Kandua idin ti anak ko. De Erwin kini Lorelai Manong Nemy. Idi ta makagatangak iti lute ti dayaen ti tiyandaan ti badok kaditoy ko pinatakdiran iti duak tikat sa aran nga balay. Tamayat idi ti panagnegosyo Manong. Takunak ngawan ti sabaling aramidak no di mangitsagahan ti para kadag iti duwa nga anak ko kano manuntupay ti mainayon nga anak ko. Di ba kadakas Manong Nemy? Bimanawak lang arudan ijalubigan. Ngayon may nakikabalay Manong Nemy. Di katugang nga babae. Nako. Di magpambar na Manong. Awang kano ti mga istimar karagin duwa nga puko na. Iso nga rumbeng nga makipagnaid ka na kami. Ta iso kano ti makaamu karagin duwa nga nako. Pimanawak lang arudan ni barangay lubigan ng imaymat na kikabalay ta katuganga kamabay. Takunana sa pulang kano dagiti duwa nga anak ko ti mga istimar kadakwada. Dagiti duwa nga puko na. Bayat nga trabaho at kanagnegosyo at. Taoray no aday din negosyo Manong Nemy mayobrak madlatan ti inadal ko kasmiduay no adda mga yab kanyak. Napya lang sideline ko. Ado hindi Manong Nemy timang dayo ti kinagagit ko. Ay nagagit ka launay Berlina. Ado hindi timang dayo kanyak. Oh tagasano ko nga di agagagit kat nalaing samot nga agdawat di asawa na iti pagbisyo na. Adamatat ko na. Mayat ko no dawaten na uno ibagana ipakada na. Nga maghalamad latang din na ibagabaga. Makunak mo din tinakam ko Manong Nemy. Taday tatagpaso. Amo ti katugangak nga babae ti mading ambisyo ti asawat. Agpatpatulungak kang kuana Manong Nemy tapno damat kaduak ko mga mangtingkar iti mga di nga aramid na. Napiyapay ti katugangak nga lalaki Manong Nemy ta di nakanunungan deta nga mading aramid ti anak na. Nga isut mang tingtingkar magbagbaga nga mauungat pa yung kwanan ako. Ngayon ti katuganga ka babae Manong Nemy. Konsintidura. Ay. Awan ti mading araramidan ti anak ko Berlina kunak manen. Chismis lang hindi kita nga may dandanon keng ka. Ipapilit madlata ti katuganga ka babae Manong Nemy.
idinto tabulgar teramiden na nga arig na Manong Nemy nga makita pain nga mismo dagiti makita pain nga mismo dagiti dua abukel dagiti mata. Sinya kaya ti ugali na sige babae pakita na kinga dua nga mata pati mayor may ide nga bautista ta angkel ay antik ti asawa di mayor ni karo so dati mapagkasasarit sige babae na adaywan kaasi di asawa na dati anak nga di mayor hindi ko na talaga niya po Diyos muna di ka di kaya tipisig detachment dayay nga ado ti agsar nga mapanti baryo dayay nga babae apa na mo yuli jay karuba min nga baleng awan nagigidyan Wen Manong Nemy nagtultuloy tinak panagsagaba akas may sa nga asawa. Iti saan nga nagbalingan na siya at Manong Nemy nga asawa. Kan kastamat din Manong Nemy ti konsentidura nga katuga nga kababae. Imbag lagi din Manong Nemy tanaimbag ka na dungo ti katuga nga kalalaki. Ngay suda bakidi, wala supakidi Manong Nemy ti katuga nga kalalaki nga kagrunahan na nadada nga mga sikaso karigiti anak kuman. Itultuloy ko nga rod, iti nagnegosyo, ado iti timayat, nga makisusyo kaniyak. Ngamjak kinayat, takinay kayat ko tagsulo, tagaraw ko ti amin nga kayat ko ang garaw. Ken, mabukudak tanyaman nga maganan siyak manong. Narigat na nakadwana, tamangan no, saan kaya kasinurutan, amangan no, ada pa mang loko ken ka. Taore malugiak no siyak laeng tiga puna awan ti papabosulak man. Alis to Manong Nemy nga naglabas ti panawen ket lima idin dagiti anak ko. Ni Erwin, Lorelai, Adonis, Dennis ken Sanyata. Idi mapasamak ti sabali man napasamak idi biyak ko. Ajak pulus ni namnama ang mapasamak. Ngamjak latamat imabet iti Diyos Manong Nemy tamok na dinakbaybayan. Kaya nisut ak plano para iti biyak ko agraman ti pamilya. Ado Manong tinagpasarak nga panakasubok sala nga may panggap iti negosyo sala nga may panggap iti relasyon ko iti padak nga tao. Dudigat may panggapay Manong Nemy iti asawa. Di magpintasan na Manong Nemy kat nagbaling na singpet na disiplina digiti limang anak ko. Ado idin ti makamaamu kaniyak Manong Nemy. Nasa dagak karigiti na tao. Gapo nga ron ta nasursur ko amin nga pasit ti ili nga badok iti amin nga gapo iti negosyo. Amamudak una yan digiti umili. At dapat tayo nagiti politiko Manong Nemy nga umay agpatulong kaniyak tapno kampanya kita. Wain Manong Nemy kapingat idi ti eleksyon kanedi nga panawen dito Ilocos Manong. Ken kastamatan dito ili nga badok agrama maten Manong Nemy tintero nga pagilian. Tanedi Manong Nemy kat nagtipon nagedda iti national ken local election. Manong nga dumaten iti politiko nga may patulong kaniyak tapno kampanya kita. Diyak kumakayat idi Manong Nemy tamok nga nagulo delikado nalugkit ti politika. Dua nga partido ti agin innagaw kaniyak. Ket kabuta naasidagmet kaniyak Manong Nemy ti may sa kanakwada a politiko. Iso ti tinulungak ti makadagas Manong. Kagurgor nakmaten ti may sa politiko nga jak tinulungan. Kanipang pangtanak maten Manong Nemy. Kinabudno na ado dagiti madi nga nagpasarak kabayatan daytoy nga politika wenno eleksyon Manong. Siyempre ti tao ubingan kaya't da surod ni dayay ibagak. Pinakidnap na kiday ito nga mayuran.
Kung naligijay soldado, ma'am, pasensya kan, si katay magpapakakada kami ng utos ng Panginoon. Sinapsapol na di jabang bantay, talaga nga impa nila. Dan inalarak yung Manila. Ganito matindi ka po kinrason no Manong Nemy no apay nga napanunutak ti makigasang gasat nga mo pa nagtrabaho iti abroad. Linipat kon ti negosyo manong. Ta siguro ket panawen tapno isar din kundeta nga sumublat matindi di aduma. Adumaten nga tawen Manong Nemy nga ginastar ko para itinita nga negosyo. Adumaten nga tinapundar ko manong. Ngem sampay ng umanay tapno ni kasta ket may saganak kananay ti masakbayan digiti limang anak ko. Kasda ko nakita idamo Manong Nemy. Napagasatanag kanagturong sa Germany tapno agtrabaho. Pinagbasadak Manong Nemy ti duwa ka taon nga libre no pagsuswelduat tapno lang kwalipikado ak ititadda kanyak nga regular nga trabaho. Dinungdungok na itanga trabaho manong iti unos ti 35 nga tawen nga kabayatan da ita Manong Nemy. Siyempre nabatik dagiti limang anak ko dita Pilipinas. Imbag taado dagiti nangayaywan kadakwada ti partido ti pamilya ken kastamatan siyempre nagiti magipatpatik kanyak nga ti asawak Manong Nemy imbes kuma na isuti kang runangan nga mga iwan kadagiti anak ko nga mintultuloy na matlata Manong Nemy iti panagbababae na intultuloy na matlata Manong Nemy aginastar dagiti kwartang ipapawit ko itultuloy na matlata Manong Nemy ti kina irresponsable na anihan Manong Nemy. Nagasadak ko na kuma tadak dito abroad nga trabaho ngemdak sang gasatak agsipod ta nakasawak intakas kini Pedro ngemkas na ko nak idin Manong Nemy dumteng to nga maumak dumteng to ti gondaway Manong Nemy nga wanton ti panggap kupay nga mangan anus ken kuana adun ti gondaway nga kararag kong agbalbaliw ngam saan samatan kang balbaliw. Uwan Manong, inyuman ko na ito nga banag kadidiga Diyos dalwad na Manong Nemy sibibiyag pala nga di Judge Campus na iso tinanging kasar wanong kasar ka na kami. Kat nakuna na Manong Nemy gabuta muna ti kinaluko ni Pedro. Ako na no siya iti na magkasar ka na kayo idi siyak matlaing tiya, mamagsina ka na kayo. Iriag nagnegosyak pala iti bawang kinidi tada akon dito Germany Manong Nemy. Adoy din tinaipundar ko. Nakagatang ti daga wen Manong. Nagrugyan ni ding anay patakder kon ti balay iti Manila. Kendak kela balay mi ita dito'y mabusag badok Ilocos Norte. Naging Manong Nemy init ko nga sinagaysa nga inala digiti limang anak ko dito'y Germany. Dito'y dang ituloy tinagbasa ken dito'y maten nga nasarakan da Manong Nemy digiti nagbalin nga asawa da. Adaw po pa mi iti nga balay aging ka nga nakaipundar kabin iti bukod mi nga balay Manong. Agbay man sa idin ni Pedro dita Pilipinas ngam tsaka mo. Takasla bigla nga nagsingpet kiteb. Ket gabot takasla kasapulan met dagiti anak ko ti amada Manong. Isu nga inalak ni Pedro dito Germany. Tabareng ko nada no dito iton nga aglakam. Nga dito iton nga agsingsingpet. No adanton dito Germany. Ako na naman Manong Nemy no mapalawan na kano ti lugar nga nakairwaman na nga nagararamidan iti saan nga na siya at barbaren kano ado kano Manong Nemy di kitay
makaaramid iti panagbalbalida no dadalin sa bali nga lugar. Ngayon, kung naman tigil duma Manong Nemy sa dinuman ti ayan mo, ipakat mo lang tati kinalaw kumakunada. No babaero o no babaero, chick boy, mahilig ka na gini babae, ti asawak dito Pilipinas. Oray o may kano dito Germany. Oray sa dino kano apasit ti lubong tayan na aramidan na ito kadulatan. Kahit pudno Manong Nemy, iso lang nga iso. No kasano ti padagaramid na idi dita Pilipinas nga saksaktan na alipliputan na. Iso lang nga iso. Oray di adan Manong Nemy dito Germany. Nagpamarang la na singpet ayat na lang makadanon met dito Germany ni Pedro. Awang natamad din sa pulan ni Pedro kaniyak Manong. Hinted ko amin apan nakaawat tay kunakon at napagpatinggaan ti amin. Manong, when mabanog ti puso, mabanog ti riknak, mabanog ti panhunot ko. Nagtrabaho mat idi dito ni Pedro ngem saan nagpaot ako nana. Oh, ti kayet ko ket nagtrabaho ak. Siyak ti boss. Adakit ko man napuuta makasta Manong. Ako mat nga ron ti inadal na. Koray adda inadal na no mapanit sa bali nga lugar. Maramid na horda ta kayat na. Isu ati bus ti kayat na. Ngaramidan ti bisyo na Manong. Aging gano talak Manong Nemy. Nganoan niya tinararamid na dita idi dita Pilipinas. Inararamid na met dito Germany. Nakaraman Manong Nemy ti maysa babaya German. Yan na dumaduma puli. Tikit kinalaing na Manong. Idaw-tawat ko bakit din nga makaala ko matisakit. Kaya gurung-gurung ko makat. Intultuloy na ti pananggulib na kanihak. Panang sugat na ti pusok. Tas ito kumatisaan nga mapnuan Manong Nemy. Nakanagidin nga panawen nga kaada ni Pedro dito'y Germany Manong Nemy kat nagsikuga. Kuhen na. Nasigugad na ti asawak. Ngayon Manong Nemy tinaudi nga anak mi. Ngay di may pasngay kon ni Pedber. Isot Manong Nemy tiya nangalaw nowa nang imbaga tinagan tinaudi mi. Pedber. Pinagtipon na Manong Nemy ti Pedro ken Berlina. Uwen Manong. Ngay di tamamalinan nga ibiyahe ni Pedber Manong Nemy. Pinagawid kon tilakay ko. Pinagawid kon ni Pedro. Kunak keng kuha na. Pedro, iawid mo diyan inaudi nga nakta. Well, agawid kan. Ngam kaduam tinaudi. Tapno adasi ka sub sa jay. Tas angkat nga dito pagkararamidam iti kina babae rom. Inakak idin Manong Nemy ti last warning. Pedro, babanog ti puso. Kat na ito yung timaudi nga panangtid ka kayong ka iti chance nakadadun another chance tintid ko kayong ka na ito yung last chance mo doon talaga hindi ka pinagbalbaliw ultimatum di ka tumatin pagan ano. Tuloy ko nga road Manong Nemy tinagtrabaho dito Germany. Kanin sigasig ni Pedro agumatang kami tinaga iti subdivision sa di Manila nga mangipatakderak iti balay. Kastamat ti bagbaga ti katugang kababae Manong. Nasingpet kanon ni Pedro. Diyaga mo Manong Nemy tanaallo ko yunak ti asawa ken ti katugang kababae. Ketuwen. Kasta nga rod tinapasamak adadaga nga ginatang ko nga nakaipatakdiren ti may sa balay iti subdivision. Nga iso di Manong Nemy ti pagyananin de Pedro kastamaten ken ni Pedber nga na inaudi nga anak mi.
agraman matente katugang ang babae. Diyan mo kidin Manong Nemy kadagpatinggan ti panagsagabak gabi ti asawa ket pudno. Pudno nga nagpatinggan gabuteng kadeng ko nga jakon kayat. Sana kun ngagtalikbay ti asawa. Awanin, sobra na, tama na, Manong Nemy. Ayaw ko na, Manong Nemy. Kalpasan nga napanagmanen ti kinapudno. Nasaan gayam latapulos nga agbalbaliw ti asawa. Ada nang tawag ka niya kidi may isa nga babae nang ibaga nga isukano tinabayagan nga kabit ti asawa. Already ta ada dito'y Germany ti asawa ket nagtultuloy kano ti relasyon dahil ta nga babae. Nangro na idi ta nagsublin iti Pilipinas nga isupayen tinangalukoy ti asawa. Tapno alukuyan dak ang mga ipatakder ti balay dita subdivision. Tapno adalaeng pagyananda anapintas nga balay ken kumpleto. Imagine Manong Nemy mismo nga balay ko. Dagiti ayop, dagiti manglilipot, dagiti animal. Minsan sangit ko tinalaos nga pungtot ken sakit tinakim ko Manong. Tay namin nga mismo diya kabit na ngagdendenadan nga mismo iti balay nga pinundar ko. Iti mismo nga balay ko ti panglipliputan da kaniya. Ay sapay diya katugangak talaga konsentidor arupa iti kwarta. Tinawagak Manong Nemy dayta nga kabit ti asawak. Daytoy ti ultimatum ko na. Nakadadon nga another chance timpay ko ti asawak. Inted kun ken kuha na ti ultimatum ti last chance. Hello. Agyaman tas kami sumunti mawag kanyak. Kinunak iti kabit na. Kat manig po nila ito galdaw ken oras kukwamlatan ti asawak. Jakon pagan anupay. Nagsakit. Nagsaksakit Manong Nemy. Yung karigatak idi nga inawat sinursuro nga impatig ti asawa kidilikodan ti amin nga pagpagapuklaing kadigit ti anak ko tapno saan nga makuna nga broken family ti biyag tapno saan laing nga makuna nga broken family ti pamilya ngem kastumit tinaramid na haging Manong Nemy nga jamet laing kabit ni Pedro Manong Nemy tinang itawag ket kunana Berlina agawid kan tatibalay mo dito subdivision ket insaldan ti asawam kasabwat na ti katugang mga babae apo na yan Manong inpulong kanyak a mismo ti kabit na diya ka mo baka matno saan nga na siya ti bingay iti panang isaldada iti balay ko iso nga nangaramid inaramid diya kabit na iti nagipulong diya kun kaya tag trabaho Manong Nemy agmula rin ti panun ko iso ang ginidaw ko iti trabaho ti pagtrabaho wak Manong Nemy ng bakasyon ng oray makalawas laing pinalubusan dakket nagkawid at naaktok a mismo dagiti animal dagiti ayop iti mismo nga balay ko nga impundar ko Manong Nemy ti panglipliputan na kanya ayop kayo nakigtot daman kasla di na namnamain nga biglang agawid ak manipod Germany aging ganito Pilipinas buhay nagburburek ti darak rumrumsik iti apoy dagiti matak gabuta talaga nga napunuhan akon nasayatak na tao nga magbalinak nga nadaknes o nagbalinak ka narungsot no siyak iti mapunuanin mismo iti dahi nga oras Manong Nemy ura mismo pumanaw ka iti dahi nga balay gabot na balay ko na ito'y hayop kayo manglilipod kayo pumanaw kayo nabuwak pa yan Manong Nemy iti subdivision dagiti karoba mi nga balay nga dapat karoba mi nga basketballista idi Manong Nemy okay pimanaw da nga di na oras ngem ni Pedber Manong Nemy nga anak ko isod na bati kinatuwa pati ti katungga nga kababae Manong Nemy kat nabuwa nga di anak ko Manong Nemy isot man patpatib kari ti panunot ken riknak api nga di ka nagipulong anak bawan sungbat ti anak ko Manong inosente ka di mapaspasamat dito di kapuna Manong Nemy
No apay nga ti panagsublik Manong Nemy. Iti Germany kadua kon ti anak ko ngay daudi. Kalpasan Manong Nemy. Sinalangan ko iti maudi agun daway ti asawa. Naslakayat na iti dagpakawan Manong Nemy nga tama na. Gustunan. Inayayat ka, insusuro ka, ipatay, ipagpagabok ka na anak ko, tapnosan nga mawara-wara ti pamilyata. Imsabali ti kinataom, Pedro. Saan nga rumbe nga pakawanin ti kasken ka, saan nga rumbe nga ayatin ti kasken ka, saan ko na hayat, bahala ka ni ti biyag mo. Kawanin ti bibiyang ko ken ka, tinasken ka dadada kitinem nga anak ko. Kadua kundi anak ko nga inaudi nga nagsubli dito Germany at dito inan ngayon tuloy ti panagbasa na Manong Nemy. Awanin ti bibiyang ko pahi kini Pedro agraman ti katugang a babae. No pegas tauna ti panagbababawi ti bakit idi Manong. Gabot sinidir ko awan sa reservim nga ina kasabwat na kapay ti kinadakis kay nga gina. Di magbintasan na Manong Nemy nagbaling na siya amin di kiti inem nga anak ko. Le Engineer Erwin agnay di tayo dya Canada Manong Nemy na siya tibiyag na sa jay agraman ti asawa na. Di may kadua ni Lorelai Medtech Manong kan US Army met Manong Nemy ti asawa na agnay di ta sa dya Texas. Di may katlo ni Adonis wano ni Banjo Manong Nemy may isang electrical engineer. Nagtrabaho yun sa Manila Manong Nemy ngem kinaykayat nan di may nagnaeden ka dito'y balay ngem pasdek ko dito'y batok. Nga ison Manong Nemy tinangasikaso itinalawang at altalon mi. Ngam patawid kaniyak dagi tinaganak kaniyak agrama meten dagi dagat-gatang ko nga dagat. Agbuenas ni Adonis wano ni Banjo Manong Nemy na kosta nga tiyempo ti panagbabawang. Gaputa nagaget Manong Nemy kan naasikaso iti talon. Ti may kapat Manong Nemy ni Sanyata graman ti asawa nakin pamilya na agnadamatan nga trabaho sa Canada. Ti may kalima nga ni Dennis may samat nga Air Force kan US Navy ti asawa na Manong Nemy agnadamatan sa Amerika. Irinto, may kanem nga ni Pedber, Manong Nemy, nga edita may tuloy natin panagbasa na ka nagraduar sa Germany. Kadito met nga nasarakan na ti asawa na. Manong Nemy, iti 2006, ison ti panagretirok iti trabaho. Irinto, Manong Nemy, tayo di 1986, iso rin nga napasamak iti panagsinamin nga namin pinsan kaniya Pedro. Natungpal ti kari idi Diyos naluwad na nga Judge Campus. Iso tinangkasar kada kami. Iso mo tinangaramid ti pamuspusan tapno maanal ti kalay sami kini Pedro. Kawanitan ti bibiyang ko kini Pedro. Tidamag ko Manong Nemy kat naatake ni Pedro. Saanan nga makabael pain. Nagasat kid diya tadwa nga babae ti mga asikaso keng kuana. Diya may sa babae isut makamomang pakpakan keng kuana. Kaya diya may isang babae isumit iti mga asikaso iti baba no kasta nga grugit ni Pedro. Naragsak akon Manong Nemy tararagsak dagiti anak ko inem nga anak inem nga manugang siyempre iti sa nga pulo ket inem nga puko. Ado dagiti natultulong nga kakabagyak. Buwan Manong Nemy pinagadal ko ida inalak ida dito Germany. Adapay duwa Manong Nemy nga mismo makasinsin kan kaanakan ni Pedro nga natulungan. Agtultuloy Manong Nemy ti kadda dagiti tultulungan. Para ita Manong Nemy tingkarik idi bagi. Ita tadya kon problema dagiti anak ko. Ita tagtultuloy ti pensyon ko. Itultuloy ko met ti tumulong nga mangiburay iti patak ka tao ti papay na po Diyos nga blessings kanya. Numampay saan nga successful Manong Nemy iti panag-asawa mi kani Pedro.
Ngem tinararamid na isot nagbalin nga kari kanyak. Tapno maipaay ko tinaran niya masakbayan na kitanak ko. Itilikudan nga 80 tinitultulong ni Pedro kanyak. Dahito nga ron ti pagkasaritaak, Manong Nemy, kadagyaman ak launay, kaya nikasinsin ko nga mante pag-aragan, iti pa ng interview na kaniyak, tapno maipaimaken ka, dahito nga pagkasaritaak. Kadagyaman ak launay, tilaing mo ang tibiyag, dahito nga pagkasaritaan, at sabi kumatad damat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag, kadaginipadak na nagdangag ka nagbuya. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Berlina Pagaragan.